күндү күөх экран нөҥүө көрөн олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги бүгүн Эркээни хочотуттан таҕыстыбыт, ол курдук Хаҥалас улууһугар Маар Күөл диэн ытык сиргэ манна биһиэхэ сайылыкка кэлэн турабыт. Биһиэхэ Акулина Уваровская бу сайылыгы төрүттээччи, манна хаһаайыстыба бөҕөтүн тэринэн олорор, онно кини көтөрдөрдөөх, кыыллаах-сүөллээх, онно эһини кытта бүгүн ону көрдөрүөхпүт, билиһиннэриэхпит. Онтон эһиги толкуйдана түһэн баран чугас олорор булахатына кэнники кэлэн көрүөххүтүн дэһэр зоопарканы дии. Дьэ хаһааҥҥыттан маннык тэринэн, бу курдук хаһаайыстыбаҕын манна олохсуйан олороҕутуй сайылаатыгытый? Дорооболорун, үтүө күндү көрөөччүлэрим. Быйыл бэһис сылбыт буолла. быһылаах алтыс тучу бэһис. А так мини-зоопаркабыт кэлиэхпититтэн үлэлээтэбит, тоҕо диэтэххинэ түһэн биир дьоннор интэриэстээх оҕолор үксэ оҕолорго ориентировкаланар оҕолор кэлэн маны кус оҕотун тутан хайаан кролик оҕотун тутан дьэ кыыллары көрөн иһин куурусса көрбөтөх иһин оҕолор интэриэһиргииллэр холобура. Арааһынай көтөрдөрүнэн дьарыктаммытым сүүрбэччэ сыл буолла. Бастаан тохтон хаҕаламмытай бу уопсайынан бу көтөрдөрүнэн интэриэһин? Оҕо сырыттахпына ийэлээх аҕам кролик оҕотун ылан биэрбиттэрэ. Оҕо оҕо эрдэхпиттэн уопсайынан тугу кыылы сөбүлүүбүн. Үүнээйини эйигин. Хэп, тык баран көрүөхпүт. Бу наһаа үчүгэй тутуулаах эбиккит. Манна хайылыыр булаххыт Манна хайылыыбыт. Хаһааҥҥы олороҕутуй? Сентябрь ортотугар игин дылы олоробут. Уу, ыам ыйыттан. Аха. Быйыл буллатты бу беседкаҕа туох кыыһым туох арыйбыта доставка еды били посетителлэр иһин кэллэхтэ ас сакаастаан аһыыллар. Ээ, иһигэр кухнялаах булахпыт Иһигэр кухнялаах. Быйыл сос контракт ылбытаҕым. Доставка едыга онно онтукатын ити туһанан быйыл кафетерий туттарбыта. Оннуттан иккиэн үлэлии сылдьабыт. Чэ, оҕуруоппутун бастаан кыратык кырдатыаххайыҥ. Куттугар иһин хэбэккилэри олордотолуубун. Хэбэккини сөбүлүүбүн. Уонна оҕуруотум аһын буоллаана эмиэ манна олордобун. Элбэх эбит Быйыл тымныы баҕайы аһайым буолан олох кое-как. Оттон инник дииллэр дии оҕуруотчуттар аһаа бу таххыбытыгар дьэ хаҥа хайаан эрэр күүһүн-уоҕун ылан эрэр игин диэни элбэх киһи А так этэ. күһүн иһин биир наһаа үчүгэй буолааччы бүтүннүү иһибэккэ баа буолар. Күһүн хитэ хитэр буллаа дии. Куттууппуй онно диэбитэр элбэх куттууппуй олордобут. Бу манна тута хиргитигэр олоролор гуппулу. Капуста сүүстэ таххан олоттум быһылаах помидор алтуунчука ук. Онно кабачки үөкүлэтэ оҕуруот аһа үчүгэй соҕус. Кабачок иин сибэккилээн эрэр, ээ астанан эрэллэр уже. Помидор эмиэ астанан эрэллэр кыралаан. Оҕурсун бар да? Оҕурсу буолла олох мөлтөөн-мөлтөөн баран өлөн хаалбыттарын хос аҕыйах сиэмэни ылбытым. Да? Уонна буоллаҕын сиэмэннэн улаппытым, онно аҕыйах рассаатын ылыппытым оттук биир күһүҥҥэ дылы ситэр ини. Бу хаһайкатын көрсө кэллэ. Ини бара батыһа дьаллар. Ас курдук таһаатар иин буолаҥын аһата иһэр дии саныыллара буолуо. Ой, бу туох эбэккилэрэ наһаа кыраһабай. Многолеткалар эти. Ээ. Бу маннык да сыыспа үүнэр. Бу түбүн бүтэрбитим, онтон анараа түбүн бүтэрэн эрэбин. Сайыны быһа күһүҥҥэ ылынник эргийэ сылдьабын. Сыыс ыраастыы ыраастыы. Биир биир өттүн бүтэрбиккин кэнтин атын кирээккэ тиийиэххэ наада диэн. Так, все павлиннартан хагалыахха да. Эрэ? Уу! Ой, түүлэрэ игин олох туох эбит дии. Ойуута үчүгэйэ. Индийскэй павлиннар. Бу хаһан ылбыккытый? Бу 4 сыллааҕы ылбытым. Аха. Билигин уже хымыттаан элбэтэммин хаҕа иһэригэр тарҕаттым аҕай. Төһөнү тарҕаттын? Биэнчэн иһин тарҕаттым ини. Оо. Олох эрдэ хакаастаан кэбиһэллэр булаа дии. Хакаастыыллар аа. Туох да көрүүтэ хайдаҕый павлин? Боростуой. Кем кустааҕар хаастааҕар. Курса курдук. Көрдөххүнэ олох Курсатааҕар да ыраас курдук. Ээ, да? Туга аһыылларый? Комбикорм. От мас кырбаан биэрэбин оҕуруот аһа, творог. Онтон кыһын хайдах? Кыһын аннара теплай курятникпитигэр көһөбүт. Саас онно маайга төптөрү көһөн кэлэбит. Туох да тоҥмоттоор игин. Аабырот сөргүн оҕус сиргэ. Дьаллар эбит. Ой, наһаа дии. Ото маннык тэлгэһэҕэ ыытан кэбистэххэ кини сылдьар да эбэтэр таххан баран хаалыан сөп. А таххан баран хаалыан сөп буолла. Көтөллөр ыныттаан. Отон били дикэй кустары курдук маннык кынатын иин хайаабаттар да. Быйыл оттонно туох маайга страус оҕолорун таһаартаабытым билигин уже үс ыйдара буолла. Онно маҕан павлиннар оҕолорун таһаартаабытым ити. Туохха тураллар. Үөһэннэн хайатахпын көстөрө да. Бу үс ыйдаахтар дии. Ок, бу буллаана ыйдарын туолан эрэллэр. Ээ, түргэн баайдык улааталлар эбит дии. Кырыһыбай Павлааччы дьимаҕан Павлин. Онтон мантайдар бэҕэр хааллараҕын да эбэтэр Бэбэ игир. Сакааһынан ду. Бэбэ хаалын. Инне ме Ирина Аханай бурудалар, сызааркалар иннер. Хантан хайаабыккыный? Атласпыккыный? Тугу Страуһу Бурятияттан аҕалтарбытым ымыт ручной кылаатынан аҕалбыттара. Павлиннар была Иркутскайтан. Ото биһи туох түбүн холобура ыалдьытаатыбыт Анастасия Николаевна ону бу Акулинаттан ылбыт туохтарым диэн көрдөрөр. Ол тээн бу бэйэн эрэ нөмүгүгэр улускар буобака хайарын бүтүннүүтүгэр тарҕатар эбиккин дии. Бу боруода кууруссалар. Улахаттары. Кымыттыыллар. Манна дьүһүннээх курсан хаҥа көрдүм дии. Павловские золото, Павловские серебро диэн. Эбиттик, кидик даҕаны. Сымыта хайдаҕай? Сымыта маҕан өҥнөөхтөр. Улахаттар, бөдөттөр. Төһөнү хымыттыылларый? Таҕыс, таҕыс. Күн аайы хымыттыыллар. Күн аайы хэбиһи сымыт сигит. Санчик бар. Көрөххайнар. Бу манна ким барый? Аккыга. Золотой фазан бар. Вау! Наһаа кырыһыабай дии. Хайа бу кимнээх кэллилэрий? Бытыайдаллар. Бытыайдаллар эбитчи. Мишкелер билинэ мишкелер. Олох киһи хайаабат эбитти. Сэргэхтик олорор эбикки. Алмазный фазан. Де бу аһаарылар эми. Бу маннык хоҕотох олорор да бу алмазный фазан? Кыыстаах уоллаах. Ээ. Ой, наһаа үчүгэй кустар кэллилэр дии. Коля, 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 Коля. Ой, элбэтэхтэр. Ой, наһаа дьикти дии. Ааҕылайдаама. Хайа! Тоқтары. Ми бу? Гришка. Гришка диэн да? Мир. Адмирал диэн. Биэстээх. Оо. Бары маннык тэҥҥэ доҕордуу баҕайытык сылдьаллар. Бүттэ. Сыночегым. Адмиралишка. Ата бу адмиралышканы хайдах иитэҕиний? Ото бу дьиҥэ оҕолору иһин хатааһалатыахтаатым. Ону пока ити атаҕым иһин өлөрө. Кыһын эмиэ бары бииргэ тураллар. Кыһын бу барааннары кытта тураллар, казаалары кытта. Кыһыҥҥы хотоҥҥо төһө улаханый? Быйыл отто хаҥа күрээтик туттарыахтаахпын. Эй, туох кус хассаҥата диэн кыдьык маннык буолар эбит. Асын далта чааста. Асын далтата маннык буолар. Биэскэ турабыт. Бу икки казаалаахпын онтукаларым төрүөхтээхтэр. Олох күндү көрөөччүлэр бу курдук кэлэҥҥит оҕолоргутун хайаан түкэллэрин наастык батах таба бээлэрин туохтарыгар хыдьар бээлэрин средааларыгар кэлэн хобу курдук мин оҕо бүтүн буоллар олох наһаа даҕаны хайыам этэ олох сөҕүөм махтайыам шатыным этэ улахан киһи маннык кэлэн тураммын олох хайыы турабын дии бу бары билгэ сылдьаллар онно наһаа интэриэһинэйдик көстөр Иллээхтэр бу туох мантан тута уулаҥҥын хайыгын уулатаҕын Ото кустаргын хантан аҕалаҕыный? Кустарбын арааһынай туохтан сымыытынан да бэйэм таһаарабын инкубаторда. Оннуттан улууспун хааччыйабын молоднягынан быйыл буоллаҕына чэ где-то балтараа мөлүйүөҥҥэ тарҕанна молодняк. Икки уолун үлэлиибит. Ити түргэнник ситэр салаа диэҥҥэ ол ол Түргэнник программаҕа ситэр киирэҕин. салаа диэҥҥэ ну пропагандалыыбыт биһи. Ол буоллаҕына. Кус оҕолоро, хаас оҕолоро, индюк оҕолоро бройлердар онно тарҕаммыттара. Сыл аайыттан онно туохтарым элбээн иһэллэр били заказтыыр дьонум. Тоҕо диэтэххинэ оттон дьон барыта сүөһү ииппэт, дьон барыта убаһа ииппэт. Ол иһин ити түргэнник ситэр салааны рекламалыыбыт. Вот эти бройлернай тохтар төһө сайын устата баһа холоон төһө кило буолаллар? Бройлернай индюктар улааталлар. 25 киилэ тиийэ улаатыахтарын сөп. Хайдах көрөргүттэн, аһаттан тутулуктаах. Аһа туох буоларый? Специально комбикормнар бааллар. Предстартовай диэн, старт диэн, онтон рост диэн, онтон финиш диэн. Ону бартын маннык үллэрэн аһатаҕат. Саахаттан көрүҥ. Аха, бройлер буолла уже тарҕаппытым, дьоннор уже иккистээн ылбыттара. Бу сайын устата дии. Бастакылар Идэһэлээннэр. Үттэрэ уже түөт аҥаардыы киилэ эт. Төрдөн бэс хонугар уже забойданар. Ээ. Тутуохтарын сөп. Балтараа иһигэр. Ол иһин дьоннор билигин уже хайыыллар. Натуральнай үчүгэй бэйэн улаатыннарбыт астар. Оннук наһаа минньигэстииллэр дии онно олох. Эти гene хымнаҕас буолла. Бүттэ, бүттэ, баран. Ото сымыккын хайыгын сымыт атлыгын. Сымыт атла. Эмиэ домашний сымыт диэн дьон ынырыктаан ылаллар. Домашний сымыытын олох атын буолар буллаа дии. Туһата иҥэмтэтэ даҕаны ураты бул. Хау хап-хара курсалар да бу? Хап-хара курсалар. Ой, тураах курдук курсалар. Бу китайская порода. Ухэллилүү диэн киһи да тыла оллубат. Ким диэни? Ухэллилүү диэн. Ухэллилүү. Сымыттара ол оннук өҥнөөх буолар. Халлаан күөхтүҥү, күөхтүҥү. Бу куурусса буоллаҕына Кыдьык даҕаны от күөх курдук. Эттиин ис органныын уҥуохтуун барыта хара. Да, это хара да. Ага. Кытайга рестораҥҥа хаамай дорогой туох Эбитчи. эт буолар деликатес. Ото бу курсалары хайыыҥа этин ханнык гынаҕыный? Бэйэбит сиибит дьон үөрүйэҕэ уһукпуон хардара хара эттээх куурусса Аа, китайскай рестораннарга эн туттары хоһо бэбитти. Элбээтиннэрдэххэ туттарар буоллаан дии. Манахан тирэһинэ дьэ хара эт диэн. Хара уҥуох да онно. Бу бу маҕаннар чисто яичный породалар. Бу булла эмиэ ол аҕай хымыппыттан таххыбыттара золотой феникс диэн. Улахана 5 тыһыынча. Бу буллаана подростактар. Кутуруктара ууп-уһун буолар маннык. Онтон кэнники хайыр диэ. Ууга. Манна буоллааны бу былырыыҥҥы туохтар бааллар. Цветной бройлердэр. Супер харка диэн. Аа чуйда кымыттыыллар. Оо, хассардаттан олох маннык хаҥа буллаа Аа, де бес чаастан иин баҕарбатаххын да иһин туруораллар. От ити туох от күөх дьүһүннээх сымыыт хайдаҕай амтана агын уратылаах да? Билбэппин мин араарбаппын. Улаханнык. Ата туохха диэн үчүгэйдииллэр. Састааба чуть атын эбит. Тугунан литературанан көрдөххүнэ били туох омлет иин оҥорорго пышный буолар дииллэр. Ээ, үчүгэйдик үлүннэрэр. Манна болото Ата бу хорох курсалар тоҕо көҥүл сылдьаллары, хорохтор тоҕо инник олороллоруй? А тете үчүгэйдик кымыттааччылары хаайан турабын. Ээ, Кыһалла-кыһалла үтүктүүр. Козелум ол турар. Оо. Проказник итини таһаардахпына вообще приставайдаан баран арахсыбат. Накастанан турар. Аамай проказник буола манна хааллан турар диэ. Эп. О-тё-тё. Бааллар. Эчи кырачаанын бу. Маны мээтити оҕолор ылан көтөҕөннөр хааска түһэллэр хайыыллар. Кэрэ оҕолоохтор. Дьиэ. Ыскайдаан кээспит этэ. Бэйэтэ диэ. Таатыгырытта иһиргэннэн. Ото кроликтары эмиэ тарҕатаҕын дии? Аа, то билигин аҕайахтар оҕолор көрдүннэр диэн. Ото кыһын хайыгыный кроликтары? Кыһын баар кыстатыам. Ото бу кролиги туох дьиэ кыылын курдук иитэр туох дьаһаныгын коска оннугар Кролик этэ наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Хаамай диетическай. Найын араастаан буһарарым було. Аха. Астыырбын да сөбүлүүбүн. Арааһа бар. Эһэттэн Акулина туох иин оҥорор этин дибэн сосиска генди. Халбаһыы. Халбаһыы. Бараана этэ хаамай үчүгэй халбаһыыга. Антахай бараана этэ жирнай баайы. Бараана этинэн быйыл оҥорон көрбүтүм. Таба этинэн оҥорон көрбүтүм, убаһа этинэн оҥорон көрбүтүм. Бараан кини үчүгэй ордук диэтин да. Ата барааны холоро көннөрү киһи ылан иттиэн хөп да. Төһө ыарахан Иттиэн хөп. Туох да улахан прихотливая суох. Ото хайдаҕый? Ото ынахтаар аҕайаҕа аһыыр буолла дии. Баһайын тэлгэһэҕэ мэччийэллэр онтон хин бир атлаһарым Оҕолорум мэликтии сылдьаллар ыстыраҕастар. Аҕаларым диэн наадьын. Үс ыйдара буоллулар. Ээ, Мэликтииллэр да мэликтииллэр. Куйсу, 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 куйсу. А то хайдах гына кэлэллэри? Хайдах гына кэлэллэри? Ээ, наһаа нелюдимая суохтар. Ээ, отун улааттахтарына улахан буолар буллахтара дии. Ой, ой, ой. Мэликтииллэр. Кыдьык даҕаны. Ох, коску оҕотун курдук мэниктииллэр эбит Улааттахтарына дьэ халлыы хайдах управляйся кутабын хабабын. Упулахан буолар буллахтара дии. Балтараа метрэ буолаллар. Тан кырадахтартан көрбүт киһилэрин билэн иһин бэринэллэрэ булар ааскыта. Хаамай хаамай дьэ көрөргө боростуой бу маннык кыыллартан кимий? Да, да. Барааннар. Барааннар да. Казалар. Икки казам төрүөхтээх оччоҕун оттон чэйүүтэ уолу да буллай. Иккэх баа буолсулар. Хайдах ыырга иһин хайдаҕый? Ыырга иһин чэпчэки ол. Кинилэр тэбиэлэмэттэр хайаабаттар булаа дии. Усуубаларын уһулуохтаа этибит. Кырыйар киһибит соҕуруу баран хаалбытын кэтэһэн. Кэтэһэн тилтэ хордоһдун. Биирбитин бу паапабыт кырыйбыта. Ааспыкка машинканна. Түүтүн хайыктый? Түүтүн бараҕабын. Арыт дьонно көрдөөтөхтө биэрэбин. А так була бу тыһылара буоллана обчубуктар. Горнай барааны кытта Романовскай бараан холбообут оҕолорунан түүтэ туохха да барбат. Нормально киккен сылдьаллар. Ити таптыыр жената. Первая жена диэн. Любимая жена диэн. Оннуктаах буолаллар. Интэриэһинэй дии. Ото күһүн балар эми хайыгы. Дэһэлиги. Дэһэлэм. Ото ото кыһыны быһа ынахатын улаханнык хиэбэккиттэ буолуо да иһиги? Сиэм буллаа дии. Букуйа диэн. Хөп. Алгы барыххайын. Хаһыылары бу кинилэр? О, так, үс коза бар. Аха. Уонна алта бараан. Күлэн атын бу кыыһым көмөлөһөр диигин. Онтон дьиэ кэргэнин төһө улаханый, ким эйигин өссө маннык өйүүрүй? Дьиэ кэргэним оттон иһин киэҥмит, алта оҕолоохпут, алта иһиэннээхпит. Паапабыт Александр Иванович культура үлэһитэ. Таһаамай тутаах өйөөччүм, оннуттан идеяларбын иһин бартын туохха Олоххо олоххо киллэрээччи киһим оттон хаамай тугум тутаах көмөлөһөр өйүүр киһим аҕабыт буолар. Оннуттан оҕолорум Оҕолорум бары да көмөлөһөллөр. Билигин уолаттарым оттоо хаҥа курятникпын тутан биэриэхтээхтэр. Кыра кыыһым буолла быйыл үөрэххэ киириэхтээх, 10 аҕаһын туолбута. Оннук да бэйэбин кытта ити хаамай кыра кыыһым дьиҥэ көмөлөһөр. Туох баар рассадаттан чоппускатыгар тиийэ. Ол да оҕолорум бары кыра дьахтарыттан маннык үлэҕэ ыстыгас булахтара дии. Аа көмөлөһөллөр. Су-сыраастааһыҥҥа иһин ыҥырдахпына кэлэн көмөлөһөллөр, ким хололооҕунан. То улахаттарым барыта уже семейнайдар, онон то эмиэ киһи өйдүүр буолла дии бэйэлэрэ уже үлэлээх, хамнастаах дьоннор. Ото бу кыра дьахтарыттан оҕуруоту, кыылы көрө үөрэммит оҕолор бэйэлэрэ билигин хайдахтарый дьиэлэригэр иитэллэр, туталлар, үүннэрэллэр да? Отон ордук улахан уолум. Кини ону-маны ити аквариум балыгынан иһин эмиэ дьарыгырабын. Онно билигин уже ото миигиттэн ол аквариум балыктарын ылан уже эмиэ төрөтөн элбээтиннэрэн сибэкки да үүннэрэн сөбүлүүр. Кыра уолум Толя куоракка үлэлии сылдьар, билигин ол кини таххан көмөлөһүөхтээх убайыгар итиккэн тутуохтаахтар. Улахан кыргыттар Гералинам туох балыһаҕа үлэлиир медсестра Мария буоллаҕына кэргэнинээн иккиэн учууталлар Яна диэн кыыһым буоллаҕына икки кыыс приемнайдар биир кыракый кыыһым буолла балтараалааҕар ылбыппыт улахана буоллаҕына иккис кылааска киирээри ылбыппыт ол кыыһы олох икки ыйынан уже сахалыы саҥарар буолбута билигин олох сахабын диир Хас сааһыҥар диэтин? Иккис кылааска таххарыгар ылбыппыт. Иккиэннэрин биир сыл тэҥҥэ ылбыппыт. Музыкальнай айым баҕайы оҕо диэн оттон биир подругам үлэлии сылдьыбыта. Ону бу кыыһы ылан көрүө этигит, хайа этигит диэн тонно ылбыппыт. Папа була культура үлэһитэ буолан эмиэ ити звукорежиссер, звукооператор. Фонограмма оҥороор игиннии ити кыыһын иһин дьарыктаан ыллыы сылдьыбыта хайаабыта. Ыллыыр оттон. Кырдьыктаҕын икки ыйынан сахалыы хаҥардыбыт нучча оҕотун диэн олох туох дии билигин буллаҕына саха оҕотун сахалыы хаҥардарга улахан туохтар устуктардаах курдук дии элбэх баҕайы программалар Үксэ бары нууччалыы хаҥараллар манна оҕо кэллэҕинэ биир эмит оҕо сахалыы хаҥарааччы. Дьэ, үчүгэй методкынан онтукайгынан эмиэ үллэстиэххин сөбөбүт хайдах гынан оннук оҕону тылга үөрэтэргэ уопсайынан наһаа талааннаах киһи буоларын көстөр, олоххор даҕаны, бу сайылыккар даҕаны. Бу көлгүтүгэр балыктыгыт да? Көлбүтүгэр балыктыыбыт аа, хобол. Кэлээт даҕаны хобо ыыппыппыт. Ээ, онтукайгыт элбээбит. Онтукабыт иттиһин үөскээн хайаан. Ханар наһаа үчүгэй эйгэҕэ олороҕут күлүнэ. Кыһын устата ахтарын аҕам булуо бу Ахтыын олох хаһан айылыкпар көһөбүн диэн. Хаар ыллында даҕаны бэринэн киирэн барарым буолар Ойуур аскыта. ортото буолан үчүгэй баай билин август ыйтан тэллэй бөҕө үүнэр манна тэллэйдиибит. Ох тох хайын хөтөлүүгүн, балыктыыгын, күһүн оҕуроккутан ас хомуйаҕын, тэллэйдиигин. А так зимний теплицэлээхпин онтукабын буоллаҕына Кыһын оттон сибэккилэрим иһин кыстыыллар. Ээ диэ. Аһа. Уонна оҕурсубун олох эрдэ олордооччум. Былырыын февральга олоппутум. Аһа. Эмиэ эрдэ иһиэбитим. Билигин онтукабын тохтоттум, билигин буолла аны помидор олордобун. Аһа. Январьга дылы турар оодьу кытара-кытаралар. Ол помидорун да? Да. Вау! Аны бу төгүрүк сыл ынньаммат эбиккин дьэ. Онтон икки ый буолан бараҥын олунньуттан эмиэ олордон киирэн бараҕын саҕаҕа. Рассадабын иин бартым бэйэм олордубун. Хаҥа дьылгалы ота помидор сиигин. Да, кыһыл оннук кытаран турар үчүгэй баайдык. Оҕурсу буоллаана тулуспат тымныыны. Киниэхэ били влажно сиин. Помидор атаак хайыы эбит. Быйыл эксперименнээн көрбүтүм. Ол да кыһыҥҥы теплица диэн хайдаҕый? Поликарбонат буолар икки хос. Уонна газовое отопление холбонон. Ититиилээх. Ол да сылын аайы дьэ туора хаҥа тутуулаах буолар эбиккин дьэ быйыл холборо курятник былырыын Бэйэбит теплица. түспүт сыл аайы Иллэрээ аал дьиэ туттубуппут, былырыын бу вольердарбын бартын хос оҥотторбутум. Быйыл ити кыыспар кафе тутан биэрдим. Олус даҕаны үлэһит дьиэ кэргэн. Ол кыра дьиэҕитигэр олороҕут сайылыкка. Уонна бу туохтан нэһилиэктэн чугаһа үчүгэй баай Аа, наһаа да ыраах да буолбатах, наһаа чугас да буолбатах. Маннык Проходной двор буолбатах, именно анаан-минээн кэлэр эрэ киһи кэлэр. Ааһан эрэр киһи кэйэн өҥөйөн ааспат буоллаа дии. Билигин отто дьоннор иһин биир сылдьыбыт дьоннор кэлэ тураллар, дьон дьонтон истиһэн билин статус үйүн көрө-көрө кэлээччилэр. Манна бааллар эбит дии. Оннук хадара ханааҕар остуоруйа дойдутугар тиийэн кэлбит курдуккун. Ол кустарбыт киирэннэр устан бара турдулар. Тэһэ ууга сылдьаллар Дьаллыр ууга. Ити аһаары гыннахтарына таххаллар. Киһи кэллэ да сүүрэн тахха. Аата кэллилэр. Дьоҥҥо үөрэммит тохтор кустар хаастар буллаайт. Дьоҥҥо үөрэммиттэ. Онтон бу атылыыбын диигин дии холобура. Ону хайдах кэлэн ылан баралларый? Бэйэлэр ылан бараллар Бастаан заявкалыыллар, онтон таһаардым даҕаны группа биллэрии суруйдум да кэлэн ылаллар. Холобура, билигин киһи ылан иттиэниэн баҕардаҕына эйииттэн тугу эмит ылыан сөп да? Туох баарый? Күһүн отто билигин да ылыахтарын сөп. На мясо холобура кустара ылыахпын сөп, хаастара ылыахпын сөп. Кыстыкка хаалларарбын хаалларан бараммын. Билигин ыллахха күһүн ситэр буллаа дикиннэргэ. Ситэр аа. Таах итир. Үтүө холобура хас киле эт диэтин? Үс аҥаар ыйын киле буолур кус. Хаас Ыраах бензин, патрон, бараабакка эрэ маннык акулинаттан кэлэн ылан барыахха сөп эбит. Ти наһаа үчүгэй. Бириэмэ даҕаны барбат. Дьэ, хадара наһаа үчүгэй хайылык тэринэн олорор эбиккин Акулина. Онотон бу кини эйгэтин, айылҕатын, кыылын-сүөлүн, көтөрүн, сүүрэрин кэлэҥҥит Оҕолоргутугар, бэйэҕитигэр чугас дьоҥҥутугар көрдөрө сатаан, чугас чугас буллаҕай Дьокуускайтан, онто Хаҥаласка олорор дьоннор тем более. Улахан махтал, онтон дьэ бу ферман, зоопаркан кэҥии турдун өссө даҕаны, өссө даҕаны атын боруодалар баар буолан истиннэр. Саха сирин барытын көтөрүнэн, интэриэһинэй кыылынан-сүөлүнэн өссө даҕаны тарҕата тур. Күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал, аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.